Hinkho a koiham meithai hi nom dinga, koiham pagong chaga hi nom ding, agenthei hi nom ding, koima kium lou ahi. Hijongle Pathen in khatvei le genthei ding, khatvei le hao ding, mihem ihinauva hiche hi aumsa, akoisa ahi. Hiche hi mihem in kinei soh kei ahi. Hiche gentheina tampi ho lah a tuni kho a isei nom u chu meithai te dinmun le ahinkho hi ngailut a um dan u tuni khon athah beh in gah tahlang kit u hite. Chate dinga, nanu jong tuni a nang dinga meithai himai thei ahitai. Ahilouva le, napa jong pagong himai thei, nang jong chaga nahi mai thei. Hiche ho jeh a hin, athah beh in, thil manlut dan, hinkho manlut dan, damlai a hinkho phat hom tho tah a mankhom ding apoimo dan athah beh in tuni khon ana geldoh u hitin. Meithai te dinmun ahahsat dan athah beh in ana tahlang u hitin. Hiche chu ipi ham iti a le hin, vannoi leiset chunga hi meithai tamin atamin, konkhat chu houbung sunga jong lungset a um dan u chu koiman mu nom lou meithai hinkho. Meithai hina jong koiman mu nom lou, koiman jong jana pe lou, koiman lungsetna bol lou, hitia chu genthei tah a hinkho mang a um in, aji lhangai a, ahilouva le khangdong chacha a, hitia chu nuthoi kisoh jing mi tampi um in, achate genthei tah khokha, achate neh ding, hitia chu nahna a amu khamkham, achate toh nekhom, genthei tah a thi dihdih hing dihdih a hinkho mang meithai atamin ahi. Houbung sunga jong koiman lungset lou, apoimo pen a gel lou, khoning lang penpen a chenmun kipe a, ngailutna bei hela, hitia chu kibol meithai tampi ahinkho a um in ahi. Hiche toh lhon in tuni kho a hin meithai hinkho apoimo dan chu Pastor Thankhinang Suantak ama in article khat ajihna a chun meithai chungchang, chuteng tahle Pathen thu adang dang ahin, eihon hiche ho pansatna a iga vetkhom diu, iseikhom diu chu meithai amanlut dan, meithai te lungset a um dan hi athah beh in eihon ga veu hitin, ilungthim kot u hong pum in na, nakhosunga jong haosa dinga, haosa ho khat dinga iga gel diu chu, nakhosunga jong, nakho chaga lah meithai jong tam mai thei. Ahilouva le lamleina nachena a chu meithai khat nakitopi a, meithai nalungset ni jong um mai thei, nabol genthei ni jong um mai thei hi. Ahipi hijongle tuni khon meithai te aloupi dan, athupi dan hi, ahilouva le lungset um dan hi, ahinkho man dan hi, eihon ga thah vet u hite. Meithai hinkho hi atho kigen lou, hon sunga theiga phung le pahcha phung tobang khat ahi. Ama kiveng thei lou, aveng ding umlou hinkho ahi. Meithai hinkho ahahsat dan chu, pasal khat in akhoto a alungset a akithopi jongle dih kit lou, minset lo kit ji ahi. Aminu chanpi hon jong ngailut le jabol chansah ding sanga ajiteu toh aginmo thei kit jiu, hitobang chu ato jiu. A in a mi akholai len lou jongle minse, akholai len kit jongle minse kit ahiuvin ahi. Nahet them a, thusei ho chu. Mi khat in khoto tah a lungset a akithopi jongle minse kit thei ahi. Ahilouva kholai leng louva in a akikhum chah kheh jongle minse thei, kholai alen kit jongle minse kit thei. Von hoi von pha akivon jongle minse, avon ahoi kit lou jongle seisetna chang kit ahiuvin ahi. Akun jongle nakun e kiti, ada kit jongle nada e tia kiseise tia hinkho aman u ahibouvin ahi. Aseise ho hin aseiset lam jong ahet lou, hijongleu ima a jong agel lou. Ahivanga lungngapna ding neilou meithai dia chu thoh jou hiji lou ahi. Alhangpia meithai hi pasal hon amu teng kithopi ding sanga jon lunga ve atam kit uvin. Hijeh chun mi khat chu akum khangthah hen, akum tam jongle, aji ahung thi le, dainopna akinei jing thei ahi. Hitobang gamsunga chu Hitobang dinmun a hi idin u ahi. Hijeh chun meithai din mihem hi tahsan ding aumpoi. Mi jouse amelma banga agelna kom u atamin. Hijeh chun alunggel, kipana hihen lhasetna hijongle, seina ding le lungngapna ding mi amu jou ji pouvin ahi. Meithai hinkho hi mol chunga thingphung khat achanga keh a, huinung jousen asem on lele tobang ahi. Hiche ho jouse lah meithai khat jabol chang thei dia hinkho ahin mandoh ding kiti chu ichan a hahsa ding hitam tuni hun athah ben gel u hite. Chuteng tah jongle, jabol chang joulou meithai. Meithai hinkho hi thil nom ahilou jeh in, kitah tah hinkho mang joulouva, hinkho lhulham jong mi tampi aumda poi. Meithai kimkhat chu, khangthah behseh ahijeh a, aji ngaichatna sang, aji ngaichatna asan val a, alamlouva hinkho mangdoh jong akiumin, sum hol jong akiumda poi. Aji ngaichatna asan behseh jeh a, chate dalhah a ji nei jong atamin, kimkhat chu achate dalhah nomlou, achate toh kivah ahivanga, kitahna hinkho mang joulou atam kit in, aveng ding umlou, alamhil ding umlou hinkho ahijeh chun, pasal mimo khat in, alhep lhah a minset a hinkho mangdoh jong aum kit in ahi. Hinlah inam sung uva khangdong meithai ama nopsah ding gelkhoh louva achate panpi a, munpi a pang, achate dinga pang, pangchah kheh phabep jong aumin, pachat vang aum lheh uvin ahi. Hiti ho hi meithai dinmun ahi. Ahahsat dan u chu. Hiche na hi mipin ihet diu chu, meithai khat chu hinkho kitup louva ahin man teng jongle, thilpha ahilou jongle, seiset pai tah sanga, o, tia hetthemna khat, sense khat hi nei ji ngai ahi. Ahilouva le, meithai khat chu ahimana moh noise jing ding hilou, kithopi jing ngai ahi. Meithai hiche jongle sum choi mi aumin, sum choi lou um kit ahi. Sum choi ho chu kinoise dih kit lou chu. Sum choi lou khat meithai chu noisena jong sang deisah ahi. Sum in vai ahop dan chu. Ahilouva le, eiho lunggel lungput hoilou dan. I Christian hinkho itahlang joulou dan u chu. Hiche na hin meithai hinkho ahahsat dan isei nauva hin, hiche ho gel pumin, ching pumin, meithai jaji, meithai ngailut ji tuni khun athah ben kijil u hite, ti iseidoh nom in ahi. Ngai jouse Pathen in phatthei naboh tauhen.